Helo, heddi, i ni'n mynd i fod yn gwneud bach o waith symud gyda chi. I ddechrau, i ni ddechrau gyda rhywbeth o'r enw Sha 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 Shiglo, sydd yn golygu ein bod ni'n mynd i fod yn symud ein breichau a'n coesau ac yn cyfri i lawr o 8. Newn ni cael ymarfer fach cyn dechrau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Braich chwith. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cos dde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ar gos chwith. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A wedyn byddwn ni'n mynd lawr. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A pan ni'n cyrraedd y diwedd, ni'n mynd i weiddi Sha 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 Shiglo! Shiglo'r corff i gyd. Ydych chi'n barod? Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1. Sha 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 Shiglo! Da iawn chi. Oce, y peth nesaf ni'n mynd i fod yn wneud yw symud i rhifau. Byddai'n cyfri rhifau o 1 i 3 a bydd pob rhif yn symudiad gwahanol. Enghraifft, bydd rhif 1 yn cyffwrdd yr llawr, rhif 2 yn troi a rhif 3 yn neidio. Felly pan byddai'n gweiddi'r rhifau yna, mae angen i chi wneud y symudiad sy'n cyd-fynd gyda'r rhif. Mae Sioned yn mynd i gerdded o gwmpas. Chi gerdded o gwmpas hefyd. A byddai'n gweud 1. Chi'n cadw cerdded rhwng bob rhif. 2. 3. 1. 2. 3. 3. 3. 2. 1. 1. 1. 2. 1. 3. 2. 1. Da iawn. Nawr te, fi'n mynd i ychwanegu un rhif arall. Rhif 4, fi eisiau chi i neidio wneud seren fawr yn yr awyr. Hyfryd. 1. 4. 1. 2. 4. 3. 4. 1. 2. 3. 4. Hyfryd! Da iawn chi.